Haere mā fāriʻi mai ai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō i roto i tā tātou veʻa, teie mai te mau pōpō e tāpeʻahia mai nō teie pō. Hōʻē ʻati tei tupu i nā pō nei i niʻa i te hōʻē pāpio i ʻOutumaoro, ʻua matara hōʻē tuhaʻa o te pāpio parauhia te Dragon, maha tamariʻi o te pēpē, ʻua tāruhia rātou i te fare maʻi. E nō te tuatāpapa i teie parau, e fāriʻi mai tātou iā Antoine Puputauki, mono peretiteni nō te tāʻatiraʻa Fare Tiurai, e te mau pāpio nō Faʻaʻā, tā tātou atoʻa ia manihini i roto i teie veʻa. Tē piri mai ra te heiva tūʻaro nō Pātitifā, tārenahia nō te matahiti i muri nei, ʻua ineine ānei ʻo Pōrīnetia nō te fāriʻi i teie heiva tūʻaro, e aha atu ra te parau nō te vāhi auraʻa, tā tātou atoʻa ia e hiʻo mai i roto i tā tātou veʻa. Reva atoʻa tātou i teie pō i te motu nō Raʻiroa, inaha i reira, ʻua haʻamata te faʻaroʻo o te Autahi o te Metia, te tātaʻi i tā rātou fare pureraʻa o tei tahito roa i teie mahana, hau i te 3 mirioni te tāpura faufaʻa i faʻaʻohipahia nō te mau tātaʻiraʻa. Terā mai hoʻi nō tā tātou mau upoʻo parau nō te ʻiritiraʻa ra i teie veʻa nā tātou e haʻamau nā te ʻohipa i tupu i nā pō nei, i niʻa i te hōʻē pāpio e te reira i ʻOutumaoro, ʻua matara hōʻē tuhaʻa o teie pāpio, parauhia paʻi te Dragon, ʻua topa mai i raro, maha tamariʻi o te pēpē, ʻua tāruhia rātou i te fare maʻi nō Taʻaone, ʻua tāpapa atu te mau mūtoʻi farāni, tae noa atu te mau ʻaivānaʻa, i teie inapō ra iho ā, e i teie atoʻa pae poʻipoʻi e te reira nō te raveraʻa i te mau tītorotororaʻa, tumu parau rā tei haʻapaʻohia mai e Rarahu Mahaʻa Sione. Et là, en fait, je me retourne et je vois la maman des enfants hurler, mais de toutes ses forces. Et là, j'ai vu tout le monde courir et on a compris en fait que quelque chose s'était passé. Hora 6 i te ʻāfa teie ʻohipa tei tupu atu, hōʻē tuhaʻa o te pereʻoʻo ʻōfaʻa tamariʻi o teie pāpio Dragon tei matara e ʻo tei taʻahuri roa i raro, maha tamariʻi tei pēpē, hōʻē o rātou e pēpē maitaʻi i niʻa i tōna rae, tōna upoʻo, toru o rātou e 4 noa matahiti, e te tahi e 9, mau tamariʻi ʻo tei faʻatāruhia i te fare maʻi nō Taʻaone. I teie poʻipoʻi, ʻua tae mai te mau mūtoʻi farāni nō te tītorotoro teie ʻohipa, mā te faʻaʻohipa atoʻa ia teie manureva pairati ʻore. I te tahi pae, mai te mātauhia iāna, tē rave tāmau nei ʻo Nātuai Vaea i te mau hiʻopoʻaraʻa i niʻa i tāna mau mātini. Donc on a chaque roulette à vérifier, le laisser. E tiʻa ia mātou e hiʻopoʻa teie mau huira naʻinaʻi, 75 te rahiraʻa o teie mau huira, faʻatere, tāmata, e mau maitaʻi ānei ʻia tāpeʻahia teie mātini, hiʻo te maitaʻi i te huru o teie mau huira nō te taui atu, e nō teie fauraʻo Dragon, ʻua tāmauhia te mātini e tūraʻi nō teie mau pereʻoʻo i niʻa i te ʻauri tereraʻa, terā te vāhi maitaʻi, e nehenehe paʻi ia tātou e ʻite maitaʻi te mau ʻohipa e te mau fifi e tupu atu. Hōʻē tāpura o te mau materia e tiʻa e faʻatura nō te ārai maitaʻi i mua i te mau fifi e tupu ananahi, tē haʻapāpū nei ʻo Nātuai Vaea, hau atu i tā rātou mau hiʻopoʻaraʻa tāmau, e faʻahepohia rātou ʻia roaʻa mai te tahi parau faʻatiʻa, nō roto mai te tahi taiete hiʻopoʻaraʻa i teie mau mātini, e nehenehe ai rātou e faʻaʻohipa atu i tā rātou mau fauraʻo faʻanatanata atu i teie mau tamariʻi. Alors, on fait six tours à vide. E faʻatere mātou nō te mau tāmatamataraʻa e ono ʻaore rā e hitu faʻaʻohuraʻa nō te hiʻopoʻa maitaʻi te tereraʻa maitaʻi o taua mātini ra, e inaha, e hitu hoʻi tuhaʻa pereʻoʻo faʻauta tamariʻi tā mātou. ʻA tīaʻi noa atu ai te mau pūʻohuraʻa a te mau mūtoʻi i niʻa i teie ʻohipa i tupu i nā pō ra, tē vai matara noa ra teie tiurai i ʻOutumaoro, nā roto rā i te mataara a te mau fatu pāpio. ʻOia, i mua i teie ʻati ʻo tei tupu i nā pō nei, ʻua hinaʻaro atoʻa te tahi metua vahine hōroʻa mai i tōna manaʻo, inaha hōʻē o tāna ʻaiū i niʻa i teie nei ia pāpio, tā tātou ia e faʻaroʻo mai, uiuihia tōna mau manaʻo, e hurihia mai e Rarahu Mahaʻa Sione. Là, en tant que parent, c'est vraiment un moment qu'on ne souhaite à personne. C'est vraiment une immense peur, en fait, qu'on a vécue sur le coup. Et ʻAita roa vau i hinaʻaro ʻia ora mai te tahi metua i te ʻohipa ʻo tāʻu i ora mai i nā pō ra. E riʻariʻa rahi tāʻu i ora mai. Tei hinaʻaro i terā taime, tāʻu nā tamariʻi, e ʻia ʻite atu vau mea maitaʻi ānei rā, e tē ora ānei rā. I nā pō, tē ʻoaʻoa maitaʻi hoʻi mātou, nō tā mātou mau tamariʻi, e tae roa i teie ʻati. ʻUa tae mai mātou i te hora 6 maʻiri, maha metua tei ʻāfaʻi mai i tā rātou mau tamariʻi, nō tae noa mai ra mātou, e ʻua haere tiʻa atu ra mātou i teie pāpio Dragon. ʻUa paʻuma atu ra tā mātou mau tamariʻi e maha, faʻahaerehia te papio, te tereraʻa mātāmua ïa, ʻua tupu maitaʻi te tereraʻa, e inaha, e tae roa ïa i te taime, ʻua maʻiri te tuhaʻa pereʻoʻo o tā mātou ïa mau tamariʻi tō roto. E ʻua ʻite roa hia, vetahi o te mau taʻata tei paʻuma atu i roto i te papio, te hiʻo i muri e i raro, mea nā reira i taʻahia, ʻua tupu te tahi ʻohipa. Et là, on réalise en fait qu'il y a eu un drame, quoi. Donc, on escalade la clôture et tout, et on se dirige droit vers eux pour essayer de, donc, soulever le wagon. I muri mai i te reira, tāpapa atu ra vau, hiʻopoʻa fāfā te mau pēpē i niʻa ia rātou, hou ʻua faʻahororūhia i te fare maʻi. E mau hōhoʻa teie tei ʻore e moʻe iāʻu. Parau mau, mea ʻoaʻoa riʻi ïa nōʻu, inaha, ʻaita tāʻu nā tamariʻi e piti i pēpē rahi roa, te manaʻo hopeʻa ra, ʻeiaha faʻahou teie huru ʻohipa ʻa tupu faʻahou. Terā, tē fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini tei heihei nei, ia Antoine Puputauki. Antoine, ʻia ora na i te fārereiraʻa. ʻIa ora na, ʻia ora na atoʻa tō tātou nūnaʻa mātaʻitaʻi nei iā tāua, e hinaʻaro atoʻa vau e ʻāfaʻi te tāpaʻo nō te aroha, nō teie pū ra mau maha tamariʻi e tā rātou ʻutuāfare tē topa nei i roto i teie nei ʻati. Antoine, hou paʻi teie mau papio ʻa ʻiritihia ai, tītauhia nā mua roa e te tahi parau faʻatiʻa, te auraʻa tē vai ra te mau ʻaivānaʻa e haere mai rātou e hiʻopoʻa i te mau papio. E, ʻoia, tē vai nei hoʻi e teie taʻata nāna e haʻapaʻo teie, te taʻata haʻapaʻoraʻa i te mau faʻatureraʻa o te mau fatu papio, haere mai ʻōna e hiʻo pū ra mau papio, mai te peu e faʻahaere ānei ʻaore rā e tā, nāna atoʻa e parau mai e tātara teie mea, tāmau mea ʻāpī, e nāna atoʻa e parau mai iā mātou e ʻaita, ʻaita e tuʻu terā papio. Antoine, i roto paʻi i teie faʻanahoraʻa nō te Tiurai, e nehenehe e parauhia hōʻē ʻāvaʻe teie mau papio e ʻohu rātou, terā nō te taime e hiʻopoʻahia rātou, ʻaore rā i te mau taime atoʻa e ʻohu ai te mau papio, e ravehia hoʻi te tahi hiʻopoʻaraʻa. Alors, pauroa te matahiti, tē vai nei hoʻi teie taʻata e haere mai e hiʻo te pū ra mau papio, eh? Hou e mātou e faʻatupu, e ʻiriti i te Tiurai, tē vai nei hoʻi ïa teie taʻata haʻapaʻo nō te haere mai hiʻo tā mātou pū ra mau papio, e hōroʻa mai ʻōna te tahi parau faʻatiʻa, e nehenehe mātou e faʻatere tā mātou papio hōʻē matahiti, ʻaore rā, tē vai nei te tahi pū ra mau papio, nehenehe mātou e faʻatere e toru matahiti. E i roto paʻi i terā mau taime faʻaʻohunaʻahia i te pō, i te taʻata e haere mai e hiʻopoʻa, ʻaore rā, e faʻahepohia i te mau fatu papio, hiʻopoʻa nā mua i tā rātou papio hou ʻa faʻatere atu ai i te heihei? E, nā te pū ra mau fatu papio, e tā rātou pū ra mau feiā, e haere e hiʻo, hou e tātou e tuʻu e teie papio e faʻatere, nā mua aʻe, e haere hoʻi pauroa te poʻipoʻi, haere e hiʻo mai te peu e ʻua matara te tahi boulon ʻa tāmau mai te tahi mea ʻāpī, matara mai te tahi vis ʻa tuʻu mai mea ʻāpī, ʻaore rā, ʻaita e hinu faʻahou ʻa tuʻu mai mea ʻāpī, e, ʻoia, e ʻohipa hoʻi terā nō te fatu papio. E te mahana ʻaita te mau papio i tahito roa atoʻa e tītauhia e taui? ʻOia, e ʻere te papio. E ʻere te papio, te matahiti o te papio te fifi. Te fifi, teie ïa hiʻopoʻa nā te fatu papio, e haere mai rātou e ʻatuʻatu tā rātou papio, teie te fifi. Nehenehe e parau-atoʻa-hia, nō te mau tamariʻi e taʻu mai i terā papio, i terā papio, mea faʻature-atoʻa-hia te reira. E, mea faʻature hoʻi, tē vai nei hoʻi te papio, ʻaita e fāriʻihia te pūraʻa mau tamariʻi e raro aʻe te 4 matahiti, tē vai ra te papio, ʻaita e fāriʻihia e 5 matahiti, e hiʻo maitaʻi ia te pūraʻa mau fatu papio, te fifi, tā tātou pūraʻa mau taʻata. Haere na mai rātou, hinaʻaro hoʻi paʻi rātou e tuʻu tā rātou pūraʻa mau tamariʻi i niʻa iho, noa atu te ʻōpanihia ra nā te pūraʻa mau fatu papio, e mārō rātou. Tē vai nei i mua te papio, teie ia réglementation, pāpaʻihia, e aha te matahiti teie papio e nehenehe e tuʻu te mea. Antoine, teie mahana, nehenehe e parauhia, e tāmauhia te mau hiʻopoʻaraʻa, ʻeiaha te huru fifi e tupu faʻahou. E, I teie taime, ʻaita vau e nehenehe e parau atu ia ʻoutou ē, e haʻamau te fifi e tupu i nā pō ra. Mea tē tiʻaturi nei au i te ture i teie mahana, nā rātou e faʻaoti, e haʻamau te ʻati e tupu i niʻa iho terā pāpio. Antoine, vaiiho roa tāua teie parau nō te pāpio, haere mai tāua i niʻa i te parau nō te auraraʻa poritita, tei roto ʻoe i te tōmite faʻatere nō te pupu tāpura huiraʻatira, tē faʻaineine ra te faʻatāhuriraʻa i teie faʻatereraʻa Moetai Brotherson, tei ʻō atoʻa ʻoutou? ʻOia hoʻi, e ruru mātou i roto terā conseil politique e parauhia, te pene, te hepetoma mua, ʻaita vau i ʻite, e faʻatae mai hoʻi te tāpura huiraʻatira i te rata, e taʻu hiʻoraʻa, tē turu nei au te parau a taʻu peretiteni pupu ʻo Édouard Fritch, e mai te peu e faʻatāhuri, e tuʻu mai te peretiteni, e haere ʻōna i ʻō Farāni, e ani te dissolution tā tātou assemblée, e ʻa tuʻu te mana i roto i tō tātou nūnaʻa, e nā tā tātou nūnaʻa e faʻaoti ʻo vai mā te peretiteni tā rātou e hinaʻaro. Māuruuru maitaʻi Antoine nō teie mau tātararaʻa. E tō ʻoe tāʻamuiraʻa mai roto i tā tātou i te pō. Māuruuru maitaʻi. E i te pō Monirē ra, hōʻē atoʻa ʻati o tei tupu i niʻa ia Tarui ia Krener, e ʻaito teie nō te pereʻoʻo taʻataʻahi, ʻua ūhia ʻoia e te hōʻē pereʻoʻo, tei niʻa ʻoia i te purōmu, mai te mātauhia e te mau heihei atoʻa nō tāna mau faʻaineineraʻa, ūhia atu ai ʻoia e te tahi pereʻoʻo, ʻua utaruhia ʻoia i te fare maʻi, te pāpū, ʻaita te feiā taʻahi pereʻoʻo taʻataʻahi e faʻatura maitaʻihia ra i niʻa i te purōmu e te mau taʻata faʻahoro pereʻoʻo, teie mai te mau tātararaʻa mai roto mai ia Heiroa Tuau. On en a marre, quoi, de tous ces trucs-là. Depuis les débuts de l'année, il y a déjà ʻUa taʻahoa roa mātou, mai te ʻōmuaraʻa o te matahiti, ʻua faʻaūʻenahia te tahi mau taʻata i niʻa i te pereʻoʻo taʻataʻahi, ʻua tāhiti roa mātou, e taupoʻo pāruru noa tā mātou nō te pāruru ia mātou. Noa atu tē fiu nei te mau taʻata e te faʻaea i muri ia mātou, e ʻere teie te hōʻē tumu nō te faʻaū ia mātou. Ça peut pas excuser de tamponner quelqu'un, quoi. Te reo teie o tō tātou ʻaito Taruia ʻo tei faʻaūhia Monirē ra. Teie mahana tei te fare maʻi noa ʻōna, piti ʻāvaʻe mātiʻatiʻa, e mea rahi atoʻa tōna mau pēpē i niʻa i te tino. Teie te huru o te pereʻoʻo taʻataʻahi o Taruia i muri mai i te ʻati purōmu tei tupu i taua vāhi ra i ʻĀrue, i te taime e faʻaineine ai ʻōna iāna. Vitiviti te mau pereʻoʻo ʻia tere i taua tuhaʻa ra, e ʻaita atoʻa rā e vāhi faʻataʻahia nā te mau pereʻoʻo taʻataʻahi. E piʻiraʻa teie, nāhea e nehenehe tātou pauroa e pāruru te tahi e te tahi? ʻEiaha e tupu faʻahou te mau ʻati purōmu. Te mau rāveʻa, ʻia feruri, ʻia rave ʻāmui te hau fenua, te hau metua, te pāruru nō te parau nō te hororaʻa i niʻa i te purōmu. Tē ʻite nei tātou i te mau mahana atoʻa te mau pereʻoʻo taʻataʻahi i niʻa i te purōmu, tē vai ra te tahi pae ʻo tē faʻatura nei i te vāhi faʻataʻahia nā rātou, tē vai ra iho ā ʻaita e faʻatura nei. On a des pistes cyclables. Tē vai ra te tahi mau vāhi i faʻataʻahia nō te pereʻoʻo taʻataʻahi. ʻAita rā e atuatuhia nei, ʻaita e tāmāhia ra e te tahi taime tē vai nei te ʻōfaʻifaʻi e te matie. Te tumu ïa ʻaita mātou e faʻaʻohipa nei i taua mau vāhi tereraʻa pereʻoʻo taʻataʻahi. Aujourd'hui. ʻAita ʻo Taruia e nehenehe e tataʻu faʻahou i teie mahana, ʻua faʻaineine hoʻi ʻōna nō te tere i te fenua Guyane i roto nau mahana e haere mai nei. Tōna fā, faʻaineine iāna nō te amo i te roʻo o te fenua i roto i te mau tūʻaro nui nō Pātitifa 2027, i tōna pae, ʻaita te faʻatereraʻa nō te mau utaraʻa e hinaʻaro e pāhono i tā mātou tītauraʻa, terā rā, ʻua haʻapāpūhia mai, e fārerei atu rātou i te ʻāmuitahiraʻa nō te pereʻoʻo taʻataʻahi, nō te ʻimi i te tahi atu mau rāveʻa. Taui tā tātou tumu parau, hōʻē noa matahiti hau e toe ra e fāriʻi ʻo Pōrīnetia i te heiva tūʻaro nō Pātitifa, tē uiui noa ra te manaʻo, ʻua ineine ānei ʻo Pōrīnetia nō te fāriʻi i teie heiva tūʻaro, tē hia atu ra hoʻi te parau nō te vāhi auraʻa, ʻua haʻamata ānei te mau paturaʻa, teie mai te pāhonoraʻa mai roto mai iā Sam Teinaʻore. Mai te peu e tāfifi tōʻu fāriʻiraʻa, tāfifi pauroa ïa. Mai tā mātou e hinaʻaro, tāʻu e ʻōpua nei, mea maitaʻi roa e tāpae hoʻi tātou. ʻAita hōʻē noa e manaʻonaʻoraʻa a Louis Provost i teie mahana, i tōna reo, e tupu iho ā te Heiva Tūʻaro nō Pātitifa i te matahiti e haere mai nei, tē haʻapāpū atoʻa nei te peretiteni nō te tōmite Heiva Tūʻaro Nui nō Pōrīnetia, e oti iho ā te vāhi auraʻa mai tei anihia e te tōmite faʻatere nō te Heiva Tūʻaro nō Pātitifa, tōmite e hoʻi faʻahou mai i te fenua nei. Tae mai rātou i te 3 nō ʻātete, nō te hōʻē roaraʻa hōʻē hepetoma, i roto te mau ʻohipa o te faʻanahohia, i faʻaʻati rātou iā Tahiti, nō te hiʻopoʻaraʻa te mau vāhi tūʻaroraʻa, tō rātou tere, mea tei hea rā tātou, e terā hoʻi, mea, i roto i te mau ture, hōʻē matahiti nā mua aʻe, ʻia tupu te hautiraʻa, ʻia tupu teie ruru rarahi, nō te taʻatoʻaraʻa o te mau fenua, o tē haere mai tātaʻu i ō tātou nei. I mua i te mau ʻārepurepuraʻa poritita e te ʻōpuaraʻa e faʻatāhuri i te faʻatereraʻa hau fenua, eʻita te manaʻo o te tōmite rauti e faʻaturorihia, ʻaita atu fā tō rātou ʻia tupu iho ā te Heiva Tūʻaro nō Pātitifa i te fenua nei, e ʻia tupu maitaʻi atoʻa. ʻAita, ʻaita vau i reira, mātou pauroa te tūʻaro, ʻaita mātou i reira. Mea iho tā te poritita, ʻohipa poritita, tā mātou, ʻia faʻanaho mai te tā tātou ʻohipa, ʻia tāʻauaparau tātou i te mau feiā i tiʻa nei terā mau pārahiraʻa, ʻaita vau faʻaferuriraʻa, faʻafifiraʻa tōʻu feruriraʻa, tiʻa nei vau poʻipoʻi, hōʻē noa fā, ʻia tāpae tātou, ʻia hauti iho ā tātou i ō tātou nei. Nō teie mahana pae e haere mai nei, ʻua faʻataʻahia te tahi mau faʻanahoraʻa nō te ʻume mai te huiraʻatira i roto i te Heiva Tūʻaro nō Pātitifa, ʻia faʻanaʻanataehia rātou nō te tururaʻa i tō tātou mau māʻona, ʻia noaʻa mai te tiʻaraʻa mātāmua nō te anaʻiraʻa fetiʻa. Reva tātou i te taime i te motu nō Raʻiroa i Tiputa iho ā rā, inaha ʻua haʻamata te mau mero nō te faʻaroʻo o te Autahi o te Metia i te tātāʻi i tā rātou fare pureraʻa o tei tahito roa i teie mahana, turuhia rātou e te mau mitionare tānito nō Tahiti nei, hau i te 3 mirioni te tāpura faufaʻa i faʻataʻahia nō teie tāpura ʻohipa, i rotopū ia rātou Punua Toti. Patuhia i te matahiti 1940 ra, te fare pure teie a te faʻaroʻo Autahi nō te Metia, te piti o te faʻaroʻo pūai roa aʻe i teie fenua. Nō te tahito o te mau punu fare e te mau rāʻau, ʻua faʻaoti te pū rahi nō Papeʻete, ʻa hitu matahiti i teie nei, e tātāʻi faʻaʻāpī roa teie fare. Te ʻohipa ia i haʻamatahia e ravehia i te ʻāvaʻe tiunu ra. Te fifi noa, te utaraʻa o te mau tauihaʻa. I roto i te ʻāparuraʻa mātou, te ʻāmuiraʻa, i roto i te feruriraʻa, ʻia nehenehe ʻia rave i teie ʻōpuaraʻa, ʻia oti i roto i te ʻāvaʻe novema. Terā rā te mau tāfifiraʻa i niʻa iho te poroʻiraʻa i te mau tauihaʻa, tē vai nei te mau tauihaʻa ʻua pauhia, e foti e tae nei mai te mau tauihaʻa. E i roto i te hiʻoraʻa, i roto i te paturaʻa, tē vai ra te mau tāfifiraʻa i faʻaforoforo. Mai te reira hoʻi, te reira mau tuhaʻa ʻohipa. Te tiʻaturiraʻa ʻia oti mai tāna hiero ʻāpī i te hopeʻa matahiti. I reira, 300 taʻata tāna e roaʻa i te fāriʻi. Terā rā tātou ʻa taʻa roa atu i te tahi faʻaararaʻa nō roto mai i te pū hiʻopoʻaraʻa reva nō Tahiti Faʻaʻā, nō ʻoutou ia e tō Tuhaʻa Pae mā, ʻua tuʻuhia ʻoutou i raro aʻe i te tāpaʻo puatou, ʻa ara ia ʻoutou i teie nei ahiahi, te tahi ʻarenina, tē tae atu ia ʻoutou i teie hoʻapō nei, nō reira tītauhia ia ʻoutou e ʻia vai ara noa i teie ʻāruʻi nei. Terā hope roa tā tātou veʻa nō teie pō, roto noa maʻa taime i te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Mika Delâtre, mai te peu hōmai terā hora tē tāmāʻa ra ʻoutou ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ānānahi pō, te aroha ʻia rahi pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.